Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 15 Oktob. Nou demar bilten avek bann gran tit. De lensidan in raporte apremidi dan distrik Mont Fleuri. En zonm 62 an in ganny trouve mor dan son lakaz Hermitage, tandis ki en lot in raport lopital pour sok apre ki en brans dibwa in tonm lo son transpor dan larantre lekol Mont Fleuri. Labank Santral i dir ki demann pour deviz etranzer i reste o konpare avek lakantite larzan ki pe rantre dan sistenm. Departman Lasante i dir ki sel ka aktif COVID-19 dan pei aktyelman i en travayer Endyen ki ti rantre dan pei de wikenn pase. E aletranze, bann Gineen pe prepare pour elekte prezidan sa wikenn e tansyon i o akoz Prezidan Alpha Condé pe debout pour en trwazyenm fwa, menm si Konstitisyon pa permet li. Nou al lo bann detay aprezan. En msye 62 an in ganny trouve mor dan son lakaz Hermitage Mont Fleuri. Vwazen i dir ki depi komansman sa semenn zot pa'n vwar li. Se Paul Brioche ki ti dekouver sa lekor. In dir ki lekor ti'n konmans dekonpoze e ki en miray ti'n tonm lo sa msye anndan dan son lakaz. Son manman, madanm Aina Tiron. I dir koumsa, i pa ankor mont kot son manman, kot Gesti. Tanzantan i monte pour li vin manze. I dir dernyen sorti Lendi. Apre i pa ankor monte. Prezan nou pe pase get li. Prezan mon pe travay lo tar. Mon fini tar, pa ankor ganny sans pase. Prezan mon dir, bon, ok, mon dir, Aina, bon, ozordi nou ava pase, nou al get li konman mon fini travay. Ler nou ale la, santi loder deor sa lakaz. Mon bezwen kas devan pour mon kapab antre. Ler mon ale, vi lafas anba, bann miray in sorti dan lakaz, lakaz osi vye, in paret in tonm lo li. I kapab in soufer la, me napa personn pour ed li, li tousel. E lapolis in konfirm sa ka e ansanm avek servis tenny dife ek sovtaz, zot in al tir lekor dan sa lakaz. Nou ti ganny en call apepre dan 6h20 koumsa, 4h20. E la, en madanm ti enform nou ki en dimoun ki relative avek li in passed away dan en lakaz. E imedyatman nou ti fer kontak avek li. E ler nou'n ariv lo scene, mwan menm ki ti premye arive, i ti enform mwan ki son papa in passed away dan lakaz e dernyen zour ki zot ti war li ti Lendi. Pour le moman, ki nou kapab remarke, se ki lakaz i vreman vye. E mwan menm mon ganny en pe difikilte pour antre akoz i anfonse. An arivan anndan, nou'n kapab remarke ki i annan en pti miray in tonm lo li, lo son ledo. Sa pour le moman ki nou kapab war. Dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen, se Lendi ki manm fanmir ti war li. E i reste pour nou etabli ki dernyen ler egzakteman ki manm fanmir ti vin vizit li. Sa vedir nou dernyen dimoun ki nou war li ant Lendi pour le moman, lenformasyon ki nou annan, ziska ozordi ler son fiy in vin vizit li. Depi dernyen prosedir ki annan bann maladi dan pei, lenstriksyon in ganny donnen ki tou zofisye lapolis i atenn en scene ki i annan pour fer avek lanmor, zot bezwen met bann protective gears ki ganny issued avek nou. So, e en pti pe osi avek sa dekonpozisyon, nou bezwen fer sir ki nou bann zofisye lapolis i ganny proteze to the maximum. E se pour sela rezon ki ou war tou bann zofisye lapolis i dan protective gears avek mask, avek sa PPEs pour zot servi. E dan en lot lensidan, touzour dan distrik Mont Fleuri apremidi, en zonm in raport lopital pour sok apre ki brans en pye zanblon ti desire e tonm lo son transpor letan ki ti ladan. Sa ti ariv dan larantre lekol Mont Fleuri. Dapre en temwen, sa zonm e de lezot dimoun ki ti dan en lot transpor ti sorti sen e sof. Ti annan kat transpor ki ti'n park anba sa pye zanblon e ki'n ganny andomaze. Sa lensidan ti ariv ver midi en kar e pandan sa letan ti napa zanfan lekol ki ti dan sa landrwa. Lapolis ti bezwen ferm semen kot larantre lekol tanporerman ziska ki tou travay ti'n fini fer pour koup sa brans dibwa ki ti'n tonm drwat lo de loto ki ti'n pri anba brans. Se te ver 2h30 ki Lazans Transpor lo Later ti koup sa brans ki ti'n anpandan e tir sa de transpor ki ti'n andomaze. Julien Rose i enn bann dimoun ki'n temwanny sa lensidan I dir ti pe travay dan takeaway pros obor ler sa lensidan ti arive. Midi, midi 10, mon tann en gro tapaz, en gro krake. Me mon pti pti dir anmenmtan, ler mon tann tapaz, mon get par deor, partou, par sa bann gril deor, mon trouv brans zanblon i degrengole, mon tann kriye. Me ti annan dimoun ti pe antre sorti pe aste zot manze, mon ti mazinen annan dimoun in ganny kraze avek brans dibwa. Wi, ler mon sorti deor nou gete, blok simen partou, trwa loto anba la, including mon bis, i fer kat transpor in ganny andomaze. Wi, i annan transpor konpletman andomaze, pli bokou. Apre sa trwa lezot pour mwan, ek de lezot, in ganny en pe domaz, pa gran kantite, selman en bon pe domaz. Sa dimoun la ki ti dan loto, li konbyen letan in pran avan ler zot in tir li? Sa dimoun, mon'n sorti deor, nou al dan loto, nou ouver laport, nou demann li si i oke, bann la dir i oke, epi nou sorti. Sa madanm ek sa msye in sorti par laport deryer dan loto zot, akoz zot ti'n pri ladan, ou konpran? Me zis in santi sa brans dibwa ler in desann, i pa'n kase. Si ti'n kase, ti pou annan en gro, en ta problenm. Sa dimoun ki ti dan transpor, ou dir mwan pa ganny bokou dimal li. Lanbilans in vin pran li, in al met lopital, mon krwar en pe sok. Transpor, ki kantite domaz in andomaze? O, mon la, laba, in dan kote. Mon laport dan kote in andomaze, pa pe ouver, in kraze, in anfonse. Ki ou pou fer prezan la? Mon pa konnen, vi mon third party osi. Prezan nou pa pe konnen lekel ki pou responsab, ki pran sa responsabilite. Mon pa pe konnen. Demann pour deviz etranzer pour komansman mwan Oktob sa lannen i preski parey ek lannen pase, me Gouverner Labank Santral i dir ki sa ki enkyetan se ki i annan mwens deviz etranzer ki pe rantre dan pei konpare avek lannen pase. En sitiasyon ki Gouverner Labank Santral i dir tou dimoun i bezwen fer atansyon e vin pli responsab anver depans. Gouverner ti pe koz pandan en konferans lapres bomaten. Dimoun i kontinyen aste, kontinyen konsonmen, menm si keksoz pe vin pli ser. Dapre Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, lannen pase, ant le 1er ziska le 13 Oktob, demann pour deviz etranzer ti preski parey pour sa lannen. Me ladiferans, se ki lannen pase, pei ti pe anmas bokou reveni avek sekter touris ki ti pe fer byen e bann biznes ki ti osi ase profitab. Me la sa lannen, sitiasyon pa bon ditou. Dan sa bann dernyen semenn, par egzanp, pei in anmas 5.7 milyon dolar. Me demann pour sa komodite ti 7 milyon dolar. Tou le lannen, ler nou antre dan dezyenm lanmwatye lannen, demann pour forex i tant pour monte. Tou le lannen koumsa. E sa nou konnen i asosye avek bann festivite lafen lannen, Nwel lannen, nou tant pandan, nou fer plis keksoz e ariv lafen lannen. Me i paret malgre sa lanvironnman ekonomik ki pli negativ, nou tandans pour nou depanse dan sa dezyenm kar lannen i reste parey. Nou bezwen regarde sa pour dir nou abilite pour nou annan en gro Christmas, en gro lannen, enjoy parey lontan, i pa leka. Akoz pei napa sa mwayen. Komansman sa mwan, rezerv ti 567 milyon dolar e ladan 427 milyon dolar ti kapab ganny servi. Sa sif in sanze, la ki Sesel in ganny laliny kredi 10 milyon dolar avek Labank Devlopman Afriken, sa i fer ki aprezan rezerv i 571 milyon dolar e Labank Santral i dir ki ladan 433 milyon dolar i kapab ganny servi. Pour anpese ki pei antre dan en kriz finansyel, Gouverner i dir ki sak endividi, biznes e antite i bezwen fer en sanzman dan fason ki zot fer keksoz. I annan en kantite realite ki bezwen ganny aziste. Akoz si nou panse pour dir azisteman i devret ariv zis avek sekter finansyel, nou bann lenstitisyon pou tonbe. So sak eleman dan lekonomi i bezwen fer lazisteman ki keksoz i reste stab. Me selman anmezir sa realite, si sa realite i kontinyelman prolonze, nou pou war stress dan sekter finansyel i ogmante. So, i annan sak letap ki nou, nou bezwen annan bann aksyon apropriye pour nou fer, pour fer sir pour dir nou bann lenstitisyon i kapab debout. lo zot lipye. Prenon kont tou bann depans ki pe ganny fer, Labank Santral i dir ki lannen prosenn osi, zot pou sirvey sitiasyon de pre. E preparasyon pour sa pou konmans avek Bidze 2021, kot zot pou donn serten gidans. Ler nou pou war bann proposal bidzeter, nou pou donn nou komanter lo la. Akoz, from en perspektiv bidzeter, pour nou, Labank Santral, se eski i annan konsekans lenflasyon. E nou konnen pour dir depans gouvernman, nou bezwen gete sak konponan depans i al kote. Eski i en depans kapital, vedir lenvestisman, oubyen i en depans ki vin dan lanmen dimoun direkteman e ki antre dan sistenm finansyer, ki tonm, finalman, i tonm dan marse deviz. So nou, nou bezwen konnen ki degre lenpak pou annan atraver en bidze, en proposal bidze, finalman lo pri. E Gouverner Abel i dir ki anmezir sitiasyon i devlope, Labank Santral pou pran bann mezir neseser pour asir stabilite dan lekonomi. En lakor in sinyen ozordi Liberty House par O Komiser Britanik Patrick Lynch e Sekreter Prensipal pour Finans Damien Thezé konsernan repeyman det ki Sesel i dwa Rwayom Ini. Sa repeyman i tonm dan kad sa linisyativ kot det i ganny esanze pour bann proze konservasyon. I konsern 2.2 milyon liv sterlin e 562 mil dolar. Sa lakor ti'n merit ganny sinyen depi en pe letan, me i ti ganny ranvoye lannen pase pour permet li ganny enkli dan bidze. Sel ka aktiv COVID-19 dan pei i en travayer Endyen ki ti vin dan en group ki pe travay lo Lil Plat. Pandan konferans lapres lasante apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki sa ka ti ganny detekte pandan wikenn, 7 zour apre son larive, e i aktyelman an izolasyon lo Lil Plat menm. Sa i fer ki lakantite ka COVID-19 ki'n rikorde isi ziska prezan in ariv 149. Pa ka aktiv ki dan lopital Perseverance an se moman. Bann ka, dokter access avek ou lekor. So, si pa konn sa ti dimoun ki obor ou, deza konnen. E nou kou met en mask ki otour lezot dimoun. Si ou dan loto ou tousel, pa bezwen met en mask. Me si ou dan pasaz dimoun, i enportan ki ou met en mask. Prezans viris, e annan lot tes ki ou teste, ou teste si sa viris in koule pour sa viris oubyen non. Ou pa konnen, ou annan life jacket avek ou. Malerezman, i tonm lo bann zorey sourd. Bann pei ki'n kapab sak. Apre, mon reponn ou kestyon. Mon koz en pti pe an angle prezan, apre fermen. I annan dimoun, mon krwar sa herd immunity, mon krwar nou bezwen fer sir avek sa. Nou pa vwar li konman riske, i ankor enportan, i ankor pe touy dimoun li. Akoz pour nou kapab pran sa herd immunity as en prensip, apply. En pti pe lo sa prensip dan nouvel, mon konpran zot ti pe mazin petet pratik li lo Lafrik. Konmsi mon pe mazin, ki mannyer i vini, zot ti pe mazin les dimoun gannyen pour gete ki kantite ki ganny proteze, i mars koumsa? Wi. Mon pa tro sir lo ki ou pe refer, me selman annou pa servi Sesel. Pour le moman, napa levidans pour nou servi Sesel. Me ki pe arive Langleter ek Lafrans la? Dirizan parti One Seychelles, Alain St Ange, in dekrir sa lensidan vandalizm ki'n annan lo transpor son kandida ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal dan distrik Ile Perseverance pandan lannwit yer swar konman en lot legzanp kot en Seselwa pe ganny persekite pour partisip ouvertman dan politik e al ver sa ki i vwar krwar ladan. Dan en kominike lapres, Msye St Ange in dir ki prosesis eleksyon i en keksoz fondamantal dan bann sistenm demokratik ki permet dimoun swazir dan en fason lib, transparan e zis lekel dirizan politik ki zot anvi diriz pei. e ki okenn mannev pour restrikte oubyen debalans sa konpetisyon i al kont laspirasyon demokratik elektora. Lo son kote, dirizan parti LDS, Roger Mancienne, i dir ki LDS i kondann sa lensidan e dezasosye li avek ka vandalizm, kot i dir non LDS in ganny spray lo transpor sa kandida. Dirizan sa parti, Roger Mancienne, in dir ki ziska ki lanket lapolis i etabli konklizyon lekel ki responsab pour sa aksyon, okenn alegasyon san fondman pa devret ganny fer. E United Seychelles in osi reazir swivan sa lensidan, an dizan ki malere ki in bezwen ariv sa lensidan pour popilasyon realiz lanpler sa bann ka vandalizm ki pe arive. In demann lotorite konsernen pour pran aksyon neseser swivan sa bann aksyon vandalizm ki pe kontinyen dan sa kanpanny eleksyon. SBC pe fer serten pti sanzman pour dezyenm deba prezidansyel ki pou fer demen. Sa deba pou al pour 1 erdtan 40 minit olye ki 1 erdtan 30 minit parey premye deba. Chairman Komite Tenm Deba Prezidansyel, Mariannette Ernesta, in dir ki bann kandida pou osi annan en pti pe plis letan pour koze. Sa dezyenm deba i pou roul preski parey sa premye deba, me selman prenan kont bann sizesyon, bann kritik ki nou'n gannyen kot manm piblik, nou'n pran sa an konsiderasyon e nou pe fer serten pti azisteman. Bann azisteman prensipal i pou sirtou otour letan, e nou pe donn en pti pe plis letan pour sa deba, en 10 minit an plis ki dernyen fwa. Sanzman prensipal se ki sa voyaz, bann kandida pou napa sa opening remarks ki zot ti fer dernyen fwa. Akoz premye deba in fer, zot in fer zot bann opening remarks e nou pou al direk dan kestyon. E sa enn kot zot ti koz pour 1 minit, la prezan zot pou koz pour 1 minit 30. Savedir 90 segonn. Son dezyenm morso kot bann kandida i debat antre zot, zot ti pe debat pour 4 minit, la nou pou donn 5 minit. Savedir zot pou annan ankor 1 minit an plis pour zot debat antre zot. E sa dernyen bout, ler zot pou fini, zot pou ganny 2 minit pour zot wrap up. E kestyon i pou parey dernyen fwa, nou'n swazir wit tenm, wit nouvo tenm, sorti kot sa kantite kestyon ki manm piblik in anvoye, e bann kandida pou konn zot bann tenm, bann kestyon, Vandredi ler deba i on. Nou donn randevou manm piblik ankor demen 7 er diswar, lo tou platform SBC, bann Seselwa dan Sesel, osi byen ki bann Seselwa aletranze, e parey premye deba, SBC pe garanti zot en zoli progranm. Nou pou retourn lo sa size lasante. Sel ka aktif COVID-19 dan pei, i en travayer Endyen ki ti'n vin dan en group ki pe travay lo Lil Plat. Pandan konferans lapres lasante apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki sa ka ti ganny detekte pandan wikenn, 7 zour apre larive sa travayer, e i aktyelman an izolasyon lo Lil Plat. Sa i fer ki lakantite ka COVID-19 ki'n rekorde ziska prezan isi in ariv 149. Ti an karantenn Lil Plat, avek lezot group travayer, sakenn ti karantenn separeman. E letan in fer son PCR test, apre 7 zour, li son test i pozitiv, menm si napa okenn sentonm. So, i ankor still an izolasyon Lil Plat. E an se moman, i napa sentonm. E demen nou annan en tim ki pe retourn Lil Plat, zot ti retournen semenn pase, Vandredi pase. Zot ti teste tou sa 126 travayer ki ti antre dan par charter Air Seychelles. E zot tou ti negatif, eksepte sa enn. So, demen pe retournen pour reteste tou bann lezot dimoun ankor. E si zot negatif, zot pou ganny discharge, zot kapab konmans travay. An term test laboratwar, sa mwan so far, la, milye lemwan, nou'n fer preski 1400 test PCR, en. Sa i pa bann test rapid, sa. Sa i test PCR. An sa ki konsern sitiasyon sa viris ki'n antre dan en dezyenm vag Lerop, Dokter Gedeon i dir ki si neseser, zot pou reviz lalis pei kot bann viziter i kapab antre Sesel. Par kont, Seselwa sorti dan nenport destinasyon i touzour kapab antre dan pei, menm si zot pou bezwen al dan sant karantenn. Serten pei Lafrik i osi ekspekte byento ganny azoute lo lalis bann pei ki zot sitwayen pou annan permisyon pou vin Sesel. UAE, menm si bann ka i pe ogmante, pa osi rapid ki bann pei Lerop. I annan plizyer lezot pei Lerop kot sa outbreak pe kontinyen ogmante. Par egzanp, si nou get Litali, Lalmanny, Switzerland, Austria, sa nou kat lezot pei dan special status, i annan en tandans pou remonte. E nou bezwen revize pou pa bezwen tir zot lo permitted list, met zot lo category 2. Sa revizyon pe ganny fer la, nou pou donn rezilta pli tar lasemenn pou pran lefe pandan lasemenn ki vini. E la ki eleksyon zeneral dan pei pe aprose, Departman Lasante pe fer piblik rapel pou pran tou prekosyon neseser, parey zot in ganny eksplike. Dimoun pe kontinyen fer bann rasanbleman, pe kontinyen, ou konnen, tel emosyon dan ler, e mon demann dimoun pou pa bliy zot bann keksoz ki zot aprann, ki mannyer pou protez zot lekor e protez lezot. Eleksyon pou vini, eleksyon pou ale, COVID pa ankor la. E nou vwar dan bann pei kot in pas peryod eleksyon, kot pa'n pran sifizaman mezir prekosyon, nou vwar en surge apre ki'n arive, bann ka konmans aparet dan kominote. So nou ti a kontan eleksyon i pase, e nou, apre eleksyon, nou ankor reste byen kontrole e byen an ord. Lotorite prizon pe al konmans konstriksyon bann diferan batiman avek bi separ prizonnyen dapre plizyer kriter, tel ki zot konportman. Dan sa proze ki konpri konstriksyon plizyer batiman, pou osi annan batiman ki pou met bann zenn anba 18 an ki'n fer lofans. Sa sant pou baze Bon Espoir. Sa proze pou fer pandan en peryod 5 an e ekspekte kout anviron 210 milyon roupi. Sirentandan prizon i dir ki an se moman prizon Montagne Posée, mazorite prizonnyen i ansanm, menm si zot lofans i diferan. I dir ki lotorite prizon pe fer proze avek diferan batiman pou amelyor sitiasyon bann prizonnyen. Par egzanp, bann prizonnyen ki pa'n pey zot lanmann oubyen alimoni pa devret ansanm ek lezot ki'n fer pli gro sarz. Dan sa proze, pou osi en sant pou bann prizonnyen ki pa agresiv, osi landrwa pou bann ki zot lofans i grav e ki zot konportman pa akseptab. Nou pe war serten karakter ki pe vini, ki zot zanmen zot pou sanz zot latitid. Mon pa anvi met zot avek bann dimoun ki anvi sanz zot lavi, ki anvi retourn dan fanmir, ki anvi kontribye pozitivman pour Sesel. So, nou bezwen prepar nou. Nou bezwen annan sa konsep ki nou annan en high risk unit, ki byensir pou ganny manage en lot fason. Ou pou andan dan ou kaso, ou tousel, ou pou annan ou ler soley, ou tousel. E ler ou sorti, ou pou sorti pou war ou counsellor, ou tousel, pou napa sa bann melanz ki pe arive, kot ou bat avek en lot kondannen. High risk. I pou pli sterile ki isi. Parmi bann fasilite, pou osi annan en sant pou bann zenn ki kas lalwa. Sirentandan St Ange i dir ki en kantite zanfan pe osi pas dan difikilte. In dir ki sant pou bann zenn pou osi enn kot zot pou ganny tou zot bezwen neseser, tel ki ledikasyon, lasante e lezot. E pou travay lo konportman, konmsi pou reprogram sa bann marmay, pou fer zot konpran respe, responsabilite e lanmour pou fanmir, ki la pour lenstan pe manke. Juvenile facility pa pou dan prison compound, i pou an deor, selman under same management, ou kapab dir, ki Seychelles Prison Service, avek lezot zofisye ki pou manage sa landrwa. Dan kad reabilitasyon, pou osi annan en landrwa pou bann zannimo. Sirentandan prizon i dir ki en kantite kondannen i apresye zannimo. I dir ki sa proze i enn ki lotorite prizon pou finanse atraver proze Phoenix, larzan ki zot anmase atraver bann travay ki prizonnyen i fer. Departman Lapolis pe fer en legzersis pour retir vye transpor ki'n ganny kit lo semen piblik oubyen lo car park. Lapolis pe alors demann propriyeter sa bann transpor pour retir sa bann transpor dan sa bann landrwa avan ki zot menm zot lapolis i vin tire. Anba lalwa nou annan bann derelict vehicles, e sa bann transpor ki nou pe tire, bann karkas ki nou pe tire pour le moman la, i pe afekte lanvironnman li menm, i en eyesore, nou pe ganny bokou problenm avek dimoun. E sa i vin en keksoz ki desizyon in ganny pran anba lalwa pour nou fer li. I annan bann ki pe pli byen, ki pe pli bon, nou pe ekrir bann owner ki nou konnen, pour nou dir ek zot pour dir bann transpor, si pa tire, nou pou tir li nou menm pour nou met dan en vehicle pound. Si apre 28 zour, zot pa vin reklanm li, nou pou dispose of. Dispose of se nou kraze. Ke nou konmans tir Mont Fleuri kot simityer, nou tir Union Vale, nou tir Bel Eau, i annan ankor ki nou pe tir ofiramezir. E lekel ki pe bear the cost ki ler zot pe tir sa bann transpor? Bon, an prensip, i annan en lagreman ki nou'n fer ansanm avek LWMA, avek Environment Trust Fund. Se Environment Trust Fund ki pe bear sa kou pour nou tir tou sa bann transpor, e menm zot ki pe bear the cost osi, mon profite pour remersi zot osi. Zot ki pe bear the cost pour nou netway sa vehicle pound, ok, ki pou ete Providence, pour nou met sa bann transpor ki pli byen, pli bon si oule, ki ler owner, si owner vin reklanmen, son transpor i la, i a bezwen pey kou pour nou tire. E si personn pa vin reklanmen, nou pou pran, nou pou dispose of. E i annan bann garaz ki obor semen, oubyen bann transpor ki, oubyen bann bout transpor, eski zot osi zot pou tonm dan sa kategori? Bon, sa garaz i bezwen pran son ownership. Garaz, nou pa apros zot pour nou dir zot, get sa, sa transpor ti dan ou garaz, ou met li obor semen, obor semen pa ou garaz, ou garaz se ou garaz. Obor semen i landrwa piblik, ou bezwen fer fason tire. Ok? Souvandfwa ki nou pe al rode, se owner sa transpor. Son owner. Si owner pa tire, garaz pa tire, nou bezwen pa tire nou. Ok? E ler owner i vin claim, sorry, ou ava bezwen peye prezan. E nou annan osi bann transpor ki involve dan bann aksidan, sa bann transpor i Bois de Rose. Nou pe dir bann owners ki nou dir, vin tir ou transpor, vin kot nou Bois de Rose, kot lapolis, pran kontak avek mwan, vin tir ou transpor, akoz si ou pa tir li pandan sa bann zour ki vini la, nou pou pran, nou pou al zete. Demen, le 16 Oktob, i Lazournen Mondyal Manze. Dan en mesaz, Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, in dir ki sa i en letan pour reflesir lo sitiasyon konsernan manze dan nou pei. Tenm pour sa lazournen i Grandi, Nouri, Ansanm, Nou Aksyon e Nou Fitir. Minis Bastienne i dir fodre vin rezilyan anver sekirite alimanter e pour prodwi manze ki pou pli bon pour konsonmen e ki nou pa kapab toultan depann lo lenportasyon e ki sakenn de nou i devret fer en kontribisyon pour kapab ganny sa ki nou konsonmen. Minis Bastienne i dir ki atraver plan konpreansiv pour lagrikiltir pe ede pour donn en nouvo lelan sa sekter e ankouraz fermye pour prodwi plis. Vis Prezidan Vincent Meriton in demann bann pei manm Commonwealth pour demann group G20 ek lezot lenstitisyon miltilateral pour imedyatman rekonnet e entegre vilnerabilite parmi son bann kad operasyonnel pour kapab lit kont viris COVID-19. Minis Meriton ti adres sa rankont dan son kapasite konman Minis Zafer Etranzer ki ti diriz delegasyon Sesel. Sa 20yenm rankont ti fer virtyelman Merkredi. In osi demann Commonwealth pour zwe en rol enportan pour asir akse pour tou dimoun avek en vaksen kont COVID-19. Sesel in ofer son sipor Commonwealth ki'n lans en kanpanny sipor pour kapab konbat vyolans domestik ek seksyel atraver bann pei manm Commonwealth. Annou revwar bann gran tit sa bilten aprezan. De lensidan in raporte apremidi dan distrik Mont Fleuri. En zonm 62 an in ganny trouve mor dan son lakaz Hermitage, tandis ki en lot in raport lopital pour sok apre ki en brans dibwa in tonm lo son transpor dan larantre lekol Mont Fleuri. Labank Santral i dir ki demann pour deviz etranzer i reste o konpare avek lakantite larzan ki pe rantre dan sistenm. Departman Lasante i dir ki sel ka aktif COVID-19 dan pei aktyelman i en travayer Endyen ki ti rantre dan pei de wikenn pase. E aletranze, bann Gineyen pe prepare pour elekte prezidan sa wikenn e tansyon i o akoz Prezidan Alpha Condé pe debout pour en trwazyenm fwa, menm si Konstitisyon pa permet li. Nou'n aprezan ariv alafen sa bilten. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.